လေလို့ဆရာဘုရားပြန်ရှင်းပြပေးရမလဲဘုရားလုံးလုံးမတတ်ဘူးလဲဘုရားနားမလဲဘူးလဲ
not cost book ka mahobuna woboga ichiri mala Little Mizam is sad, did him, no? Little did ya? So, Badu. เสียก็ประสันสู้เลยเห็นไหมเสียประสันสู้เลยเสีย 1 week ก็เสีย
x and y နဲ့ ပါတဲ့ equation အနေနဲ့ ရေးကြည့်အောင် ဟုတ်နော် let x is number of weeks let y is total money saved ဘုနာဆရာ machine ပြခင် အဲ့ဒီ ဟာလေး ကို လေ အဲ့လို x and y နဲ့ ရေးမှာဆိုရင် ဘယ်လို ရမလဲ ဘယ်သူ သိလဲ အရင် ပြောပြကြည့်ရင် Yeah, 100x equal y. Okay, very good. Sorry, y equal 100x. Sorry, the practical situation, no? The practical case, I'm not done. Sorry, the count, sorry. This is the equation, so y equal 100x. So, yeah. I'm not blue yellow, so I'm not sure. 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 $100 per week, so I'm not So 1 week go, payayame, 2 weeks so in all. I'm not, payane, 2 weeks so in. 3 weeks so in, payane, 3 weeks so in. And so on, say a formula shajina. I'm not, ngap and a pasu in, ngap and blau yam, let's say a formula shajina. Let's say a 8 weeks so in, blau yam, so, payane, X and Yome. I'm not to the amount of money. I'm not out Sarah wine with Hamas way. Wine equal 100 X Yame. I'm not the woman about the Lucilla or wine equal 100 X ma. Gradient below lay. So in Sarah Tonga and I wine equal a mixed plus in a compare lumino. Wine equal a mixed plus in a compare lumin. Gradient below less way. And ma the afternoon. Okay, no, like my BB la. See, I come in it, Jamie, no. โอเคနောက်တစ်ခုကြည့်အောင်เนาะဆရာတောင်းမဖြတ်ဘူးเนาะဆရာ next page ကိုသွားပြီမယ်เนาะအဲ့တော့ဒီတစ်ခါဆရာကွာငငယ်တုန်းကဆရာ9တန်းရှစ်တန်းလောက်ကဆရာအင်္ဂလိပ်စာအားနည်းလို့ဆိုပြီးတော့ဆရာကိုဆရာကိုအင်္ဂလိပ်စာဆရာမကဘာလို့ခိုင်းလဲဆိုတော့ random ໃຈແກ່ສາມຽນນາຫຼັ້ນໃຈແກ່ສາມຽນນາຫຼັ້ນມີຍໍຍောက်ຕົວໃນສາມຽນນາມາຊິແດ random 5 ລົງເຮົາບໍ່ເນາະຕຽກກູເນາະ
20 go of no 5 watts per day see how elu chat khai ne okay kuna lu we sia ro ri x and y ne tha me no aro let x number of days let y number of total watts so yin sia tyet ko nga long nong ne chain ဘနဘနရဲ့နေရင်ဘနလုံးအချက်ပြီးသားဖြစ်မလဲဆိုတော့ formula ချရေးခြင်းနဲ့ in terms of y and x formula ပါဖြစ်မလဲ y equal 5x okay very good y equal 5c very simple ဘနအဲ့တော့ sorry ဘာဖြစ်မလဲဆိုရင်ဘန one day 5 watts2 days so in 5 into 2 3 days so in 5 into 3 have not error number day are 8 so in 8 days so in 5 into 8 have not error you say area y lu tha me so in y equal 5x kuna ro lo be di equation ye gradient ဘယ်လောက်လဲဆိုရင် y equal mx + c နဲ့နှိုင်းရှင် m equal 5ရမယ်โอเคဒါပဲရပြီเนาะဆရာဒီထက်နည်းနည်းလေးခတ်တဲ့ဟာနောက်အစ်စမပြပေးမယ်เนาะဒါကိုအရင်လိုက်မှတ်တော့
ခေနောက်တစ်ခုကြည့်အောင်ဒီဒီခါဆရာဈေးသွားတယ်ကွာဟုတ်နော်ဆရာဈေးသွားပြီးတော့စီတီမက်မှာပန်းတီကိုသူကဟွားနဲ့ထုတ်ထားတာဈေးသွားမှုဆရာခီးသွားတော့မြကြီးနာဘက်သွားတယ်ကွာဟုတ်နော်အဲ့ဒီဘက်မှာဘာရီပေါ်လဲဆိုတော့ဗမော်သွားလေတာဟုတ်နော်အိမ်ပေါ်ပေါ်သွားလေတော့အဲ့မြကြီးနာဗမော်ဘက်မှာဘာတားပေါ်လဲဆိုတော့ဟိုကတားပေါ်တယ်ဟုတ်ကလေးလေမော်ဒီပေါ်တယ်သူကလေမော်ဒီကိုသူကကျွတ်ကျွတ်အိမ်နဲ့ရောင်းဟုတ်နော်သူကလေမော်ဒီကိုသူကကျွတ်ကျွတ်အိမ်နဲ့ရောင်းတာအဲ့လိုရောင်းတာကိုကျွတ်ကျွတ်အိမ်ကြီးထဲမှာကွာဟိုကျန်တော့အကြီးကြီးပဲအဲ့ကျန်တော့အကြီးထဲမှာအိတ်ကို900တဲ့ဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့1 bag of orange ကို900အဲ့900ပေးရတယ်မှာပြီးလဲပြောဆရာအိတ်ဖွင့်ပြီးတော့လိမ္မော်သီးအလုံးနေလဲရှိလဲရှိကြည့်လိုက်ကောလိမ္မော်သီးကဘယ်နှလုံးပါလဲဆိုတော့အလုံး20ပါဟုတ်ပြီနော်လိမ္မော်သီးအလုံး20ပါတယ်နော်အဲ့တော့ဆရာက20 orange ကိုเสียบลาวไปเลยอ่ะเลยสอประมาณเงิน900แจกไปเลยอ่ะโอเคเสียคุณน่ะรู้ฟอร์มูลาฉายยินเนี่ยอ๋อถ้าฉันเหลมอดีบะนะลงเวยงงาบลาวไปอ่ะมะเลยสวยหาเสียรู้จินน่ะครับเนาะอะปฐมาอุซุงบาเปลี่ยนชามาอย่างไอ้ฟอร์มูลาชาจินน่ะเสียเหลมอดีอะลงอีตัวเนี่ยเหลมอดีบะนะลงบลาวไปอ่ะมะเลยสวยหาပရမတ်ဘာရှာဘာတံဖို့ရင်ရှာမယ်တလုံးတံဖို့ရင်ရှာမှာโอเค very good sorry တလုံးတံဖို့ရင်ရှာမယ်အဲ့တော့လိမ္မော်သီးအလုံး20ကို900ပေးရတယ်ဆိုရင် 1 orange ကိုဘယ်လောက်ပေးရမလဲဘယ်လိုရှာမလဲလိမ္မော်သီးတလုံးဘယ်လောက်လဲအဲ့ဒါဆိုဒါ sorry သင်ထားပြီးသားနော်လိမ္မော်သီးအလုံး900ကို20ပေးရတယ်လိမ္မော်သီးတစ်လုံးဆိုရင်ဘယ်လောက်ပေးရမလဲဘာစားမလားမြှောက်မလားဘာဘာနဲ့စားမလဲဘာဘာနဲ့မြှောက်မလဲအနောက်စုစုပေါင်းပေးရတဲ့900ကိုလိမ္မော်သီးအရေအတွက်နဲ့စားမယ်အဲ့တော့ဆရာဘယ်လောက်ပေးရဆိုတော့လိမ္မော်သီးတစ်လုံးကိုဆရာ25ကျပ်ပဲပေးရတယ်ဟုတ်ပြီနော်အဲ့ဒီဟာကို formula အနေနဲ့ခြာရေးမယ် xy နဲ့ခြာရေးမယ်ကွာဘာဟုတ် x ထားမလဲဘာဟုတ် y ထားမလဲ ਨੇ formula ဘာရမလဲသိရတယောက်ပြပြအာဆရာ x = 25y โอเค a c equal to 25y ရတယ်ဟုတ်နော်ဒါပေမဲ့ဆရာတို့ကများသောအားဖြင့် a c equal to 25y လို့မပြောဘူးဟုတ်ပြီနော်များသောအားဖြင့်ဆရာဒီဟာလည်းရတယ်နော်အဲ့တော့ဒါဒီကောင်ဒါ x ကိုဘာထားလိုက်တာလဲ y ကိုဘာထားလိုက်တာလဲ y ကို orange x ကိုဟာဟုတ်ကဲ့ x ကိုပတ်စံထားလိုက်တာမှန်တယ်နော်ဒါပေမဲ့ဆရာတို့ကအမြဲတမ်း total လို့ y ပဲထားရေးမယ်ဆရာတို့ကွာဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့လေဆရာက y equal to mx + c နဲ့ပြချင်တာရောဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့ဒါမလို့အမြဲတမ်းဆရာတို့ in terms of y နဲ့ပဲပြမယ် in terms of x နဲ့မပြဘူးဒါဆရာဒါလေးကိုပြောင်းပြန်ပြန်လိုက်ဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့ y equal 25x ဆိုပြောမယ်ဒါဆိုရင် x က orange y ကပတ်စံဟုတ်ပြီနော်ဒါဆိုဆရာ y equal to mx + c နဲ့ဘာလို့ပြချင်တာလဲဆိုဆရာ equation ဆရာပုံဆွဲချင်လို့အဲ့တော့ sorry gradient ဘယ်လောက်လဲဆိုရင် gradient က25ဥစကီလာတဘောပေါလာနားလေလား x are numbers of orange y ကamount of money you have to pay
Varia. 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 Okay, see, I'm not good. I'm not at all. I'm not good. Jim, so in Dicasia, see what him. I'm not. See, I come on, you know, season your wire, season your wire. I'm not go plow who came late. I'm not. Pity and kill me out. But what see, see, yeah, but you repeat them because you jump in now. Okay, God is you, don't know move if you. Messima. Okay, go on, you live here, don't know. ครับเปอร์เซ็นต์ต้องต้องไปเลยครับเนาะเออซีพี่เนี่ยไปกันน่ะก็ๆๆๆเนี่ยโอเคต้องต้องสอเลยพี่เลยพี่ตัวย่อเสีย I'm not a formula shabu to a bagu in shamle. Delita. Delita. Rosia, don't know be like that. Sangalita yard is swing. Sia delita, block be like that. Not town. Sorry, balloon, so don't know who. Sangane same. Rosia, block be as delita, not town jet be. Okay, delita, not town jet be. I know. Sorry, Kunalu, except wine at Yam. It's about Hamlet, wine about Hamlet, and formula of love. Wine. Why equal the town X? Okay, very good. Wine equal the town X, Jimmy. Sorry, X are Lita. Wine are money. Hope no. Sorry, Dima, D formula. Ma. Why you the town X mark gradient and move up below this on gradient up the top. Hope you know, did he not let it know? You know? Oh, sorry, boom, so I got me. I'm not sorry, deeper model, yes, as well. Wine equal to 100 x is as well. Wine equal to 100 x is a ripon swim, eh? Blue swim lay. Tongue and dine. Sarah minus it, him a swear of no. Sorry, x got amount of money. Wine got to the person, x are amount of weak. I'm not sorry, you people are giving me not weeks. Don't tola. Oh, sorry, X would have 1, 2, 3, 4, 5. I'm sorry, gradient the Ashi is one delivered. How like the yarn, nea, toya, lea. I'm not sorry, coordinate chame. I'm not 1 is equal 1. Why need equal block him? X equal 2 y equal naya that's sorry pong swe lu ya bi kwa kwa that's sorry pong ya bi bo bao la am not easy peasy. I'm not about to start up only so I didn't have it now. Come on, not good. Yeah, I was sorry. Kunaraha, I'm not to come to sorry. Limo deal coming. Limo these are to do away. I'm not eggs are oranges. Tikang up many wine at jets. Limodi ten tongling up. Sorry, Yarada winey ball 25 inches. Gradient 25 so 25 50 75 100 ตรงนี้ x equal to 1 ma y equal 25 x equal to y equal 50 ถ้าเราปုံซွဲလို့ရပြီ quick quick sweet
ရမလားကိုကကိုဆက်စင်းလို့ရမလားဆက် exercise တွေပေးမှာဆိုရင်ကိုကကိုတွက်လို့ရပြီလားခုနကစာဖတ်ဒီအခါကျရင် equation ရေးပုံဆွဲတော့မရရဆရာပြန်ရှင်းပြပေးမယ်ဆရာว่าอ่าตัวปုံเล็กชะเราเปลี่ยนชิ้นเปียเลยปုံซ้วยล่ะล่ะဟုတ်เสียนี่มาที่ sorry y equal 108ซ้วยมั้ยสุบาสุ y equal 108ซ้วยมั้ยဆိုရင်ဆရာတွေအရင်တော့ပုံซ้วยတဲ့ဟာလေအဲ့ဒါနဲ့တူတူပဲ3 x တမ်းမို့ y တမ်းမို့ကြိုက်တာထားလိုက်ဟုတ်နော်ဆရာဒီလိုထားလိုက်မှာအိဆာမို1နဲ့2နဲ့လို့ထားလိုက်။ဒါဆိုရင်ဗိုက်တာမိုက100နဲ့200ပေါ့။ဒါဆိုရရပုံဆွဲနေ။ x1 အဲ့တော့ x ဆိုဒီ2 3 4 100 200 300ဒါ 1,100 ကဒီမှာ 2,200 ကဒီမှာဆက်ထားလိုက်ပုံစံကြာလာပြီဟုတ်ဆရာဒါရီက exercise ဆိုတော့ကြာနော် exercise 2.5ဟုတ်နော်ဒီ question ရှာမယ်ပုံဆွဲမယ်ဒီမေးထားတဲ့မေးခွန်းဖြေလို့ရရင်ဖြေကြည့်မယ်ဖြေလို့မရရင်ဆရာကိုစောက်ဟုတ်နော်ပြန်ရှင်းပြပြစမယ်နော်ထုံးကတိုင်းဖြေ resend စပါမရတဲ့ point ရောက်လို့ဆရာကိုဖြတ်မေးခြင်းနဲ့မေးနော်ဟုတ်နော်လက်လက် order
clear up in race hand no soe soe ni dong la soe lu ya ja le ku le ပုံဆွဲရုံပဲเนาะပုံဆွဲပြီးတဲ့ခါကျရင်အောက်ကမေးထားတဲ့ဟိုဟာက sorry အောက်မှာ c နဲ့ d နဲ့ကဘာလို့ sorry formula တွေကိုအစားထိုးပြီးရှာရုံပဲเนาะ h ဆိုရင် h ဆရာမှာအစားထိုး y ကိုရှာ y ပေးထားရင် y နေရာမှာအစားထိုး h ဆိုရှာမယ်เนาะဟုတ်ပြီเนาะ
little spread his book. Homework, no? Question 1 6.20 per meter. No, sorry, formula ga ba phet me so ro y equal 6.20x ta bi pong soe ma no te ne 3 le 5 6 khon 8 9 10 ko no sorry di apo ha lo lo li ba tha lai 6.2 12.4 18.6 24.8 and so on. Hello, Tali. No, Saruga, the Sane, the Saneo, Mapusa Sula. Pabna, Tabana, Bibino, Okano. Error formula Chaiba, the Dima formula Chaibi, gradient M equal 6.20. Zero at the young Taylor. I'm not DOG. D got cost of 12.5 meter. Where y equal 6.2 into 12.5. That DA one. DA two got how many meter you can buy for $200? Okay, D got giant car, person at $200 told me. 6.2 times x. Arab sir, panami ka welu yale so 200 go 6.2 ne sa. Ba 200 6.2 ne sa. Sir, 32 point something yam. Ab na tu adu anaw ka ni block ba something ya ya. Sir, meter, tamida tamida ba yaw ma mu lu. Ab na approximately တွေ bari ya anaw ka decimal point ကို မကြည့် ဘူး เนาะ 32 anaw ka point ဘယ်လောက် ထွက်တော့ point 9 ပဲ ထွက် ထွက် ဟုတ် မနော် ဒါ တားရ တို့ တို့ ဘယ်လောက် ပဲ ဝယ်လို့ ရအောင် ဆိုတော့ 32 meter ပဲ ဝယ်လို့ ရအောင် sin ရှင် ကို ဆရာ ကြီး အလဲ အတ အလဲ အတ ဝက် လေး ဖြတ် ရအောင် မသွား လို့ လို့ မရဘူး ဒါ ဆို question 1 เนาะ general လေး အဲ့ တိုင်း ပဲ เนาะ တော်လို့ ဘာလို့ လက် တွေ ပြန် ချ လိုက် တာ Okay, go be on separate light. No, sir, session will let him see though. See, I don't go see true. Homework dot happy now. Hobby now. War book 18.5 net. A good cost book 18.5. No cool. Tibble and dining even. Chamla Nale Labola. Hamid, I see that. Hamidian she books here. Okay, you sent it to my Yaman war. Bye bye. Bye bye. See ya. Jesus, see ya. Okay, bye.